in solemnitate sacratissimi cordis Iesu. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio, Sancti Evangelii, secundum Mateum. In illo tempore respondens Iesus dixit, Confite or tibi pater domine celi et terre, quia abscondisti eca sapientibus et prudentibus, et revelasti ea parvulis, et revelasti ea parvulis, Ita pater quoniam sic fuit placitum ante te. Omnia mihi tradita sunt a patre meo. Et nemo novit filium nisi pater. Neque patrem quis novit nisi filius et cui voluerit filius revelare. Venite ad me omnes qui laboratis et onerati estis et ego reficiam vos. Tollite iugum meum super vos et digite a me, Quiamitis hume corde, et invenietis requiem animabus vestris, jugum enim meum suave, et onus meum leve est. Verbum Domini. En aquel tiempo exclamó Jesús: Te doy gracias, Padre, Señor de cielo y tierra, porque has escondido estas cosas a los sabios y entendidos y se las has revelado a la gente sencilla. Sí, Padre, así te ha parecido mejor. Todo me lo ha entregado mi Padre y nadie conoce al Hijo más que el Padre. Y nadie conoce al Padre sino el Hijo y aquel a quien el Hijo se lo quiera revelar. Venid a mí todos los que estáis cansados y agobiados y yo os aliviaré. Cargad con mi yugo y aprended de mí que soy manso y humilde de corazón y encontraréis vuestro descanso. Porque mi yugo es llevadero y mi carga ligera.

πάντα μόη παρεδόθε υπό του πατρός μου, καί ουδέης επικοινώσκαι των χουιών, εμέ ο χο πατέρ, ουδέ τον πατέρα της επικοινώσκαι, εμέ ο χουιός, καί ο χο εάν μπούλεται ο χουιός αποκαλύψαι. Δεύτε προς με πάντες χοί κοπιόντες, καί πεφορτισμένοι, καγώ αναπαύζω χυμάς, Άρατε, τόν τσιγών μου, εφημάς, καί μάθετε, άπε μου, χωτι πραείς ει καί ταπεϊνός τε καρδία, καί χειουρέσετε ανάπαυσιν τάις ψυχάις χοιμών. Ο γάρα μου, Χριστός, καί τό φορτίον μου, ελαφρών εστιν. ο λόγος του Κυρίου. Δομήνους βοβίσκουμ, Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.